Three, two, one. Tang, blasa la daydiay. Imamatang. Awan pay, awan pay nararamidmo, agsingsingirka. Trabaho ka pay. Ayan, makadtoy ngaruden ti nga kuya. Makan ta interview ta ka. Interview ta ka, aguray ka. Oo. Walang balay. Patras kayo, ganun, patras kayo. Apay ya? Pukol. Nanimal ka. Uy. Kakusukil na datoy. Nagrigat ata ng pakyo. Apay, agsin mong bangin. Ala. Ayan. Nan-ano daytoy ramay mo, kuya? Pangngaasim man, ubbing. Agpakasdi kayo man, biit. Oo. Ayan. Ay, inborn. Pati di maysa, inborn. Sampung mga daliri. Mano amin ato? Walwalo. Ate, it inihap. Ay, ano, Manong, mabalin nga pakasdi ka ba, sir? Pito ket puted. Ay, good evening, Manong. Ania ti nagan mo? Agapito Ligat. Agapito. Agapito. Dapat agapiwan. Amay maysam. Agapito. Aga. Ni Aga. Aga. Mano taon ni Aga? 50. 50. 50. Uy, nasapak ka nga nalungtot, ah. Agangaw tayo laeng toy, ama nung Aga. Agangaw tayo laeng niya. Adda asawam? Awan pay. Gunggona. Apay, awan pay ti asawam? Ay, siyempre. Awan mangayat? Awan. Anda ka kano kayat, awan mangayat. No niingin, kayat mo asawaan? Ayos latta. Ayos latta. Ay, diak kaya nga maasawa datoy suling. Apay man? Adu pagkukulangna. Awan ti pagkukurangna. Ay, ramay pay laeng. Kasano no sukilennakon, di mabitinak. Gaga. Gaga, gaga ka met ampit. Apay ta di ka nakaas-asawa, Manong Aga? Siyempre. Bungaw kunkunada mo iti likod, apay agpayso. Nadaka pala datoy lugi. Wen a. Mapakapakyo. Datoy. Kay kayatko datoy no, sipatennak ket idarumko. Apay a? Ay, no ba, sipatnaka datoy idarummo. Apay a? Ne, mano la nga ramay ti nagdiso, uppat lang, 4,000 lang, 1,001 ramay. Ay, ni Manong Aga, adda trabaho? Awan trabaho. Awan. Ay, sadot. Ayan, guys, pakiasikaso lang ng video tayo, tanan tayo nga. Manong Aga, no kas pangarigan pagpiliendaka, ni Suling wenno ni Ingin, sinno ti piliem? Na, Suling. Pagpiliendaka, Suling wenno Ingin? Sila nga duan. Uy, naudtog ka met. Siyempre, abot datan, George. Aga, nagsuerte ka no siak ti maasawam. Apay a? Di ka nga pagtaltalonen, di ka paglablabaen di balay, di ka paglulutoen, di ka nga pagdaldalusen. Ken last nga hammo nga ar-aramiden. Hangka mangmangan. Matay a ni Aga. O, kasado mo, di ka biguten. No siak met ti maasawam, Aga. Digusenka. Uy. Inaldaw. Uy. Yun. Tapos? Amin. Dati data singit-singit. Ay, delikado. Ay, putot, pati. Nagiman de kasla ulo pag-ong. Kasla ulo pag-ong, di tangan sa akin, ah. Dati di magbagada nga ulilang lubos. Uy, adda pamilya nga datoy Suling. Ulilang lubos datoy. Apay ta ulilang lubos? Walang nagpalaki. Dati, Uncle, adda aramiden tayo. Kastoy. Agkansionak iti maysa nga kanta. Wen. No inya, iti iniggamak kaniam, unguam ken ni Ingin. Ne, animal ka. Ti kuartam ito, ikkannaka ni Madam Balikbayan. Oo. Ti kuartam, no, naaramid mo. Aga, ah. No inya ti iniggaman na tapal, apay a? Basta marigrigatan sa kungkungkunan, agbugbugso sa met. Mati, animal ka, no tallo lang nga igges nga nakapirma, mapambetteng. Kasi, Aga, tinawagan mo dapat Aga. Ano yan? Agat tatakke. Yung naglabbaga rupa ni Madam, kasla kinirog nga lagdaw, ah. Kasi Aga, kansion kami ti Ilocano song, no inya ti kinolding nga tabagbagim, isu unguam kaniak. Wow. Manipud ulo nga agpabpababa, nga agpabpababa. Kaya Aga, manipud ulo nga agpabpababa, nga agpabpababa. Ay, igay! No kastoy nga ti kaabayan ti rabii, kaapnutam ta saka na kaya, mao. Ay, mabigatan ako, makitam di naguyasan dilam dito nagmara. Tapok-tapok amin nga gurong mo. No rumansa dati manipud saka, mabigatan, adtoy na naguyasan ti dila ni. Nagmayat dati gurong mo, mabaling. Di ba naranasan daydiay? Bakla, naranasan. Aburi ka! Tay, sursuran ko dyan tayo activating no bigat. Apay, nalpas mo ti December, apay, dati February, pinagkukursing latta. Awan ti kursing. Awan ti kursing na, kursing. Nakamedyas. Kakaasi sika nga mangikukawiwi kita nga sa ti bawod ti sinilas. Nag-cute agpayso ni. Again. Ano kita atoy nagpadalus ti kuko? Awan datoy, kuya. Niya aramidem mi ni lakay ko, iya balata ni lakay ko. Oo. Kasi ta by partner. Ay, may ta dito, lakay. Ang ibaga nga datoy ti partner ko. Siyempre, kasi Suleng, dak pay kaya ti agsamal. Sige, kita, trabaho ta garud. Alangan nga siak ti partner mo, toy kababaya mo. Sige, lattan, tawan ti mapukaw. Ay, mahal. Nagadu nga maiguyod, dati pay factory defect. Apay, naggalas ka mo. Nagadu mga Narinig ako lang ginayang. Apay, naggalas ka mo. No, naalasa ka sa luka ngayon. Naggalas ko? Nagadu nga ited mo nga partner ko, dati pay kasla pagmulaga nga ukay. Ano, sabaw? Sige. Kasta, daramidan tayo niya. Manaw. Ita ka kini Ingay. Partner kayo ni Ingay, ta partner kami met kini Dano, nya. Ingay, Ingay. Ingay. Anga Ingay, Ingay. Oo, anak nga gusing, anak nga gusing. Awan ti sakit mo ti puso? Awan. High blood? Awan. Anemic? Awan. Angkek? Awan. Anglek? Awan. Okay, pukol, sige. Pukol, pukol. Confirm. Ado, ado. Ado, pukol na. Sige. Sige, tumaton tayo. Basta, karamidem. Diyan ka likod, uncle. Oy. Tapos, rakupam ni Ingay, rakupam. Confident ta nga magpatallikod datoy, tani buksit ti dumano. Maibukpot. Oh, kasta. Ni aguro. Na, kasano nga nagasawa kayo? Na? Kasano nga nagasawa kayo? Kasano nga nagasawa tan, iyala ta, di kakaasi ka nga mangigawgaw-at. Oh, sige, siak ti agadjas. Sige. Nanya ko lang kini Ingay. Saya-saya ato, buktsakak ta tiyan. Talagang ipakop naman eh. Napalalo na yung udto ko. Tarsan tali! Napaut unay nga panangan-anos ko tango mo. Wisik kiti, sumaplit pay ta sangaw mo. Nabanglo ka niya, pes? Nagtigos ka? Bumitong ta sangaw mo. Kano ka nagtigos? Angkal, bumanglusong. Bumulod man lighter mo, kuya. Apay, manaw? Sige, abay, sangaw na datoy, agapoy, guwag ko na. Agak tubay to. Igami mo si Kiningin. Ay, sus! Tapos, medyo ikingkinod mo basta eh. Kinod, kinod. Kingkinod, kingkinod. Confident ak sulit. Buksi mo, di may depal. Kasta pilat mo ng kanya. Maestro. Suling at malagip ko, dagit yung iman iyo. Apay, iya. Kastoy, ti malagip ko. Apay. Iti tinugtog mi ni amang ko. Kada matay mo. Ikkatem. Sige, uncle. Sige. One, two, three, four, five. Ay, ita ni Hap. Sige, uncle, go. Ali, ako mawiwit ka. Kasta. Kawiwi lang ba? Ay! Hoy! Ito bali na ito. Yamoy kintaran. Makibaan tayo, imam, gaddilaw. Sige, kiday, partakan niyo. Basta. Basta. Uladen ta, anis, pre. Kapakastoy ka, basta. Ang kagiigam ti pipit, ay, pipit. Ti ubot, dito na lang. Makagigigam, dito ini kasi. Basta, basta. Awan. Oh, dultog mo na ito na igusok. Ang uray ka, tapan na ba't sikat-sikat? Kasta. Sa. Aguray, aguray, nakabadde ka, alaya. Ano man, nakabadde ka, di pukol na. Malsok na tatangan sakam. Ang karuti ko mo. Ano ba? Sige. Kurang lagad din ta sakam, oh. One, two. Agsimpaka. Okay, damdama. Makautog ka na ako sa akin. Tika, tika, tika. Nya may Doraemonan. Agaw. Maestro, pasaw! Sana! Kita mo, nagangsab ka. Siguro, 5 minutos na ikas day na kita, magyuyo ta dilam. Napuspusan yung hipon ngayon pasidada. Alay, isarwa mo lang tangiwa mo. Sige, tan. Dugtong ako na. May naggagaga. Agaw, maestro. Siya sama ti matiltil ti tao, eh. Kasla nakararwa ti amay ko. When I feel so sad and lonely, when my life seems to have blue, I wish you're here beside me. Aguray ka, sariksikan lang mo. Nakasala, garaw. Nagpakat. Ulit, kasta lang, ta kunkuna. Kasta lang. Kasta lang. Manso, maestra. When I feel so sad and lonely, then my life seems dark and You're the only one I believe in who can make my dreams come true. Diak makakansiyonan. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Ah! Awan agkutkute, agkute, matay no bigat. Adi, maputengka pay met. Adi pay. Datoyen, Uncle. No ania ti inaramidmi ni Daloy, isu met ti aramidenyo. Hankay la agung-ungngo met ata, diak, no inungngo datoy, di kasla dagita nga altabbel. Makita, agaw. Sige. Tuladen kami, tuladen. Nagalasak ka na. No naalasak ka, saan ka ngayon? A kiss me, kiss me, a kiss. Wow, kasla sika pay lugi, ah. Kiss mo ti ulo ni Ingay. A kiss me, kiss me. Sapay ka agkusina. Kiss mo, i-kiss mo. Kiss, kiss. Nakakuarta ni Madam kano. A kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me in the night. A kiss me. Hindi, kitaan yung one na ni. Kiss me. Okay. Kiss me all the time. Hold me, hold me. Kaya mo ti lips to lips. Cheeks pay lang. Hold me, hold me, hold me. Ah! Real tight. Nagligat, nagsapul kwarta. Di bangit, di bangit. With all your might. Sige. Kita ka sa ako, ma. Alam, tanong kita ka, Kutay. When I feel so sad and lonely, when my life seems dark, I wish you're here beside me. Ano ba, kasla nabitibi nga pawikan? Kasla nabitibi nga pawikan siya. Agkulipagpag. Sino? Sino? Sige. Go! Sumao ka dyan, eh. When I feel so sad and lonely, when my life seems dark, I wish you're here beside me. You set my heart free. You're the only one who can make my dream come true. Come on, John, and embrace. This is what you're gonna do. Iti katengatan na yung pangita. Oras na ng paniningil! Ayos, mayat. Datoyen. Tatta, si Tama ti umungaw. Once. Datoyen. Ay, na, dyan, pakawanen na kapo, amin nga nagbasbasura. Kare, kare, kita maingay. Ay, na, maungot ti ngiwatna datoy, dumano na ti maikapito nga sakramento. Nagpintas pay timid na ni kasla tugaw ti bisikleta. Ang gaga. Go, sika met ti unay. Kiss me. Utto. Kiss me, kiss me in the night. Oh, jabong, jabong, jabong. Ang kagang anges. Kiss me, kiss me all the time. Oh, ay, natatasila. Ay, na, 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 nagkupi di karaykaynan. Pati man, di silaw tayo, apo, baka ma-aksidente dagita ubbing. Pangasiyo, uray. Di bali nga ati ti makuryente. Wen. Dakayo kami nga ubbing, adu pay masakbayanyo. Ay, na. Dati. Kita mataingin na yung ramidan. Kita mataingin. How? Na, diak kayat, Tuling! Ha, kasta ti angaw mo! Buisit ka! Sige! Nagadu nga ubbing! Para maayatan mo ti daka ka manang Riverside. Kayayo, apaw! Isa ka mo! Uy, ka. Oh, me. Agpili na, agpakanta, uwang kami, ngutak na gugo mo. Oh, me, oh. Immol ti manok di sungo na. Hold me, hold me, hold me. Woo! Ania nakita ti live? Baka sige ka nun eh. Kumusilak mo. Madi mo dagita ngangamo. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me. Buisit ka, kasla napagbabuyan ni tatay ko. Ano nakita ni Madam? Ano nakita ni Madam? Madam, maturog ka. Ay, napo, nagrigat lang kita agsapul kwarta. Masapul pay nga babuyan ti bagbagay. Hold me, hold me, please. Napay, tatalikod ka na, no? Dubali ka, suso! Pagtalikod naman ta. Talikod, talikod ka. Di kaya na mapaugutan ka to. Ganun nga, ti plakad mo. Hold me down, let me know you're mine. Oh. A kiss, a kiss, a kiss me in the morning. Ganun, ima. Animal ka. Siak ti agigget. Ah, sika, isuna gayam, agaw. Kiss me, kiss me in the Pauyasa. Kasano ngay no daydiay kasdiay na ti pagkasdiay, kawan met kasdiay na putag. Malugi, ah. Kiss me. Kiss me. Kikit, kikit kano, kikit. Na, awan, ah. Parehas nga putag. Bangking ti laban. Ito na, tangan latan. Tangan latan, tangan. Kiss me. Gusto na. Kiss me. Go! Ate na, ate na. Kitaem niya kami na. Ungo. Ano, suso, ano, suso? Nadanon mo dati pagbibiag ti ubing agat tatakkay. Tan-awam mo tanong kang alugi. Hold me, hold me, Kiss, kiss. Hold me, darling. Ini, kiss. Ja, dito. Igumlatan. Hold me, hold me, hold me, darling. Stop, stop, stop. Jimangan, jimangan. Hold me, hold me. Jimangan. Yugyog, yugyog. Nagimar, jiramay na nga. Pana, di ko ti Boy Scout kasi. Natatigang ka, nakita ka. Ay, yugyog ang duwa. Duwa, yugyog. Kiss me. Jesus! Maria Jose! Kumaka. Bang, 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 bang! Di ba nakasari? Bang, bang, bang! Pakita man na yung mangin niya na. Kaltugam. Buisit ka, aga, kasla kam lagpespes ti niyog, apay, kita ka. Kasi mo na, bang, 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 oh, patay ang kaltugam, iduwa nga mo nga ikaw, kasi ka na eh. Ali, ah. Bang, bang, bang. Ne. Mga 45 dati, no, paltog ko, mga 43. O, sige, panunumpa sa matawag. Panatang Makabayan. Sige. Ate, tayo sa tengnga, tengnga. Tengnga kanon, tengnga kanon. Agay! Amo tibtibabon aga, ah. Manganno ket agkabibaw, lumteng, agpiwis. Agay. Datoy, tammogko, ah. Animal ka, tatake na bati mo, nagbakeg mo gayam. Uy, nabagas, nabagas. Sige, putem mo, tanong ka nga lugi. Amo nga tibtib, mabitog ka. Agsabat ta kimo. Naglunan ka na. Uy, tumaktaklunan. Maya nga karuba, managpatigaw. Tangnalan, tangnalan. Pugtuan datoy, sulay pugtuan. Ulo datoy, ulo. Kiss me, hold me. Kuminteg. Nagtrabaho mo, tuot ko gamo. Ay, kaya na, talnang man daw. Talnang. dati kas nagmaya nga bakas. Kaya nagbasag sa butong. Ang basig ka na babae. Ay, na. Alright, palakpakan tayo man ni Manong Aga. Ayan, thank you so much. Palakpak, palakpak. Palakpak, sagapulo. Sagapulo nga ramay ko. Sampung mga daliri, nawala ang tatlo. Hinanap ko, hinanap ko. Siguden nga awan. Ako itultuloy ta kansion. Alright, data ba ito na po? Ayan. Kasi nagkasi ka man, ikuan ni Spider-Man. Ikasi mo. Hoy, ala, dariting na. Ay, natoy. Gini, oo, tubtubo. Ay, kung ano, tukak-tukak, tatay. Alright, thank you so much, Ayan, thank you so much, Kuya Aga. Ay, tay, tulod tayo, Agan. Ayan, tatay, kuya, sinundo da ka idiay, tatay, tulod da ka met lang, ah. Konting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Aga, tay tulod men. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Ayan. No mailiw ka man ken ni Manong Aga, aka madanagan, tapos yung permit yung walom. Ang kagpapaamot, yung nagpapakita, tama nagbubutong kami, ha? Nakamo madanagan, Manong Aga, ta pabalunan da ka met ti medyas, ules, tano di ka nga aglamin. Pero kung mento, dagita nabakbati pay, nga imam, tay sulbong mento amin kun ka. Ale, intayon. Idiay ti umuluanan a suling tay isu ti pagkuan ti Apo Init. Basta. Bili na mo, dagita upeng. Oo, upeng, ti styro, sa kaysa lang, ah, gilikod. Pansit, ken dinardaraan lang ti kargana. O, pamilya met ni Aga, geggedenyon di manok, tano makakulipagpag pay. Ay, dagiti barangay tanod, Apo, ti kamanang Riverside, umayon, Apo, ya sis ni Aga. Tayo, tani aldawen. Puto taon. Wayaanyo, anti, ta dakes nga may saging. Napigsa, dalalyan na dati, tapigtan, eh. Kitanyo, nakamulagap. Ngayon, patay na ito. Na, naugtutan ti kimat. Tayo, tayo. Aldawen. Ni Aga, agsingsing, agsangsangit ti kaanakamon, Aga. Ilayawyo ta kaanakanna. Ay, Aga. Ay, uttong nga di ka nalasatan. Ni sumeten ti nangkil tayo ti anges ng kabangis. Ay, usok yan! Diyos ti kumuyong. Thank you so much, Kuya Aga, for being sports. Oh, alay ka, di na kay karyamaw. Alright, ayan, thank you so much. Salamat na po ti first set ni Ringin. Hanggang pay Apo Agaw-awit, agsubli kami pay Apo Damdama. Ayan, sambutan mi na, abang adu kayo pay Apo. Adda Apo ti YouTube channel ken Facebook page Apo ti Suleng the House Band. Ayan, pakisuportaan da kami koma Apo. Ta diay ti YouTube channel mi. Addan Apo ti 67,800 subscribers. Ken diay ti Facebook page mi Apo, addan Apo ti 325,000 followers. Ayan, pakilayunan nyo man Apo. Paki-like, share, subscribe Apo. Ken follow mo ten, ayan ti Facebook page, ken YouTube channel mi. Ayan, naka-live tayo Apo tatta iti Facebook. Ayan, paki-search lang ng Suleng the House Band Official Ilocano Jokes. Paki-share, Apo, di live tayo, tapno mabuyad na pay Apo dagiti kakabagyan, ken dagiti kamanang Apo nga nagdi abroad. Ayan, thank you so much. So, nga dagiti ampay nakapag-follow, naka-subscribe, aramaten yon Apo, tano madu pati followers ken subscriber mi, ken supporters, tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, ken proud to be taga Urdaneta, Apo, ta ti inangko nga baket, taga Barangay Santo Domingo, Apo. Kasta met, Apo, salamat ti pamilya nga nasitnan, ti nabara nga panagtaripatoyo iti gunggoy ti Suleng the House Band. Ken kadakayo met, Apo, agyamyaman kami ti anusyo nga nagbuybuya kadakami. Ta di naipaaymi nga napipigsa nga katawayo, napipigsa nga palakpakyo, ken nasasam-it nga isumyo, isu ti inspirasyonmi ti rabaw ti entablado. Alright, ayan, sa puto ni Matan nga, shout out, Apo, dagiti agbuybuya, Apo, ti live tayo. Shout out po sa ating, gure, katakitaag. 600 viewers. Ayan, nangnangruna po kini Boss Shantano from Washington, DC. Ayan, Madam Shout out, boss. Kat Luna, Madam Tita Ramiscal, Madam Renalina Olivia Tuason, Madam Jovelyn Gabuyo, and Boss Gino, Jiske, Madam, Boss Des, Ana Marie Dairit, and Alakdana. Ayan, yung mga supporters po natin abroad. Maraming, maraming salamat po. Ayan, ang kay pengagaw-awit, ta ti pay mi tatta nga rabii, kasla halo-halo. Umun-unog, umin-imas. Rumabrabii, pumimpinta. Palakpakan tayo ng tingasulay. Kasama si Salamat, naimbag nga rabii.